E ben, ai, adonc, quò es Albert Linha, Albert Linha, qu'èra dau Bocauchin de Sendal, qu'èra un atge lèu mai adit, e anava a l'escòla a Sendal, bien entendu. E me trobava a peu près dins la darrièra division avant lo certificat, e quò èra a peu près 1938. E nòstre institut, i a probablament una çò que de las instruccions sus l'administracion per evitar que lo gars parlèsse pus lo patois. E lo gars parlava lo patois. E d'abòrd, quand aviá 5 ans que arribava a l'escòla, mas 6 o 7 ans après, lo parlava totjorn. Alòrs, i a tot un sistèma per determinar quau que lo parlava. Aquel sistèma consistava una operacion qu'apelava l'Argus. L'Argus, quò èra una pèça passada, coma i a dins lo temps. L'òme lo donava a un gars, e i disiá: lo donarà a quilh que auvirà parlar patois. E i dirà que quilh aquí lo donèsse a l'autre qu'auviá parlar patois, e ainsi de suite. E alòrs, bon, las oradas se passavan, l'Argus se permenava entre lo gars, e lo ser, avant de partir, l'institut disiá: mas qui quò qu'a l'Argus? E alòrs i a un que levava lo det: quò ieu, monsieur. Qui quò que lo t'a donat? E quò André Serra. E André Serra, qui quò que lo t'a donat? Aquò quò l'ami. E quò l'ami. E qui quò que lo t'a donat tu? E quò Piaumont. E ainsi de suite. Tricanjar a la fin, e l'afar èra sabada, èra pas sabada tot a fait, perque i a una sanccion a aplicar. E alòrs, lo gars que parla patois, avant de se tornar, lo ser, èra obligat de copiar en vèrbe lo 16 temps de vèrbe, tu parlaràs pas patois, parlaràs pas patois, parlaràs patois. E se d'un còp i a agut l'Argus, d'un còp de la jornada, èra obligat avant de se tornar de trapar, de far lo dos vèrbe. Alòrs, voilà, quò, l'òme a trobat aquel sistèma per essajar de determinar exactament quau que parlava patois. Voilà çò que pòde vos dire sus çò que l'a fach. E quò que i a fach lo dos vèrbe, lo gars se tornava a sa dire, e i pensava pus. E parlava totjorn patois. I auvèsse pas que, a causa d'aquò, çò que passava de parlar patois, e n'arribava a la 1909. Alòrs, bon, enfin, i a fach quauqua ren. E ieu, lo patois, l'ai gardat tota la vita, a tal point que i a dau, e i m'arriba de parlar a quauqu'un que vese pas coma i podiá parlar autrament que patois. E ieu quò èra parelh. Mas n'i a gaire, aquò, que sai pas lo mot. Voilà çò que pòde vos dire sus lo patois a l'escòla de Sendal. Voilà.